Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Kuv tus txiv ntxawm wb tab tom mus hlawv ntses nram dej nawb. Tab tom taug txoj kev no mas fab li fab xwb os. Lub sij hawm no twb yog lub 1 moos ib tag hmo lawm nawb. Twb yog lub 1 moos ib tag hmo lawm nawb. Tab tom mus nuv ntses puag nram dej xwb, mam taug txoj kev no mus, tsis muaj kev maub do fab mus xwb. Tsaus ntuj nti xwb cov phooj ywg nawb. Tsaus ntuj nti xwb os. Saib mas, kuv tus txiv ntxawm tab tom hlawv ntses nawb. Wb mas maub dub tas li xwb, ib tag hmo los haj tseem mus hlawv ntses. Puas pab tu siab thiab os, tu siab tshaj li. Tim teb no los haj tseem muaj tib cov niag qhov paus xyoob thiab cov niag khob hnab pawg lug thiab yom. Tab tom mus hlawv ntses nawb. Ntses coob li coob nawb, tiam sis mas kuv lawv tus txiv ntxawm qab xwb. Tus txiv ntxawm nws hlawv ces kuv khaws xwb nawb. Nws hlawv tuag ces ntab ces kuv khaws xwb na, thiab tej zaum tias hlawv tau ces muab laub los ces kuv thiaj li khaws xwb na. Wb ob leeg xwb na, tsaus ntuj nti xwb. Tsaus ntuj nti xwb na. Kuv tab tom lawv kuv txiv ntxawm qab. Saib mas nws tab tom ev lub kawm thiab tab tom nqa tus pas hlawv ntses. Tsaus ntuj nti xwb tiag, maub dub li xwb, tawm lub niag teeb cig me me aiv xwb. Tiam sis mas kuj txaus yus pom kev thiab mas yom. Nej saib na, tau ntses npaum no lawm na. Tau npaum no lawm tiag, saib mas. Tau me aiv xwb os. Saib mas tau kiag laub ntawm no rau kuv khaws na. Ib tsam dim lawm. Saib na, kuv tso lub khob hnab xwb na, tau me me aiv xwb los lam nuv mas, lam hlawv tau me aiv coj los ntxuag mov xwb os. Tsaus ntuj nti xwb na. Thaum yus lub teeb tuag kiag lawm mas tsaus ntuj nti xwb tsis pom qhov twg kiag li na. Tsis pom qhov twg kiag li na. Yog tias yus muab teeb tua ces kuj tsis pom kev kiag lawm na. Tsaus ntuj nti kiag xwb os. Koj mus dua twg lawm na? Ua cas tsis pom kiag li, kuv lub teeb twb tuag lawm na. Cov pem ho los zeb no mas zoo nkauj tshaj plaws li thiab tiag. Kuv kuj tsis tau pom dua thiab. Tab tom mus hauv pas dej loj ces kuj pom tej ub tej no ntau ces yus kuj tsis teeb mus taws li thiab xwb, kuj tsis nco qab taws kuv txiv ntxawm qab kiag li, tej zaum ces kuv nrhiav tsis tau thiab.